kuan sa kusog kaayo ang baha di ari nami diri sa bukid guys. And huy Ginoo ko, niabot na ang tubig, ning awas na ang tubig sa suba, tapos naputol na intawon di ari ang amo ang kuan, naputol na ang amo ang maisan diri. Grabe kadako sa baha, tapos nagpaulan-ulan ko diri guys para mag-video aron ipakita nako sa inyo ha kung unsay dagway sa kuan. Diri sa akong gitumba na diri ang baha, maisa na mo ni, tapos ang tubig kung inyong makita tuara ning awas na gyud, grabing dakuan na sa tubig, tapos naputol. Ay Ginoo ko, perting hadluka ang habog kayo nako nga agianan. Naunsa na kung inyong matanaw darang dapita tuara ang tubig guys, diha na naputol na gyud siya, naputol. Then ang baha bisan diri sa akong gitumban ning awas na diri oh, grabing dakuha sa tubig. Nabalaka ko kay kusog kaayo ang baha unya, naputol na ang among kuan, wala na ning agi sa tarong nga agianan ang tubig. Wala na siya ning agi sa suba, giputol na niya ang among maisan dito. Oh, giputol na dito na siya ning agi. Grabe kadako sa tubig yun guys, makahadlok. Amping intawon tang tanan, amping mong tanan dara ayaw intawon mo kumpiyansa kay ang tubig oh. Wala na siya ning agi sa kuan, tapos kana lalom na kaayo na, pero karon ning mabaw na gyud siya at nimo tan-awon dire. Mang ayaw nag-anha dira mang. Akong mama ning adto yang gisubay dito ang kuan. Gisubay niya ang tubig kung asa na bagyud to ning agi. Ulan-ulan pa, tapos wala koy payong. Huy Ginoo ko, makahadlok na. Nanadiri ning agi ang tubig oh. Wala na, lapas na kay dako na kay glapaw unya, nagkadako pa ang tubig. Siguro mga unya dapit maabot na ni dira sa amo ang gibalayan. Mang ali na mang. Kung gitawag akong inahan kay ning adto gyud iyang gisubay dito ang tubig. Ali na mang kay nagkadako pa naman ang tubig. Tara guys. Oh, wala na. Nangakuan na kung diri ni dapit sa daraan, diri sa amo ang gibalayan no, at bang sa mainit. Grabe kahadlok. So dara sa inyo ha, pag amping intawon mo, ali na mang. Pag amping intawon mo, labi na katong mga nabahaan no, katong mga bahaan nga area. Kining diri sa mua first time nako ning na witness gyud ning ingon aning kakusog nga baha. Huy, panabangi. Oh. Wala na. Grabing dakuha. Ang katong suba nga ako ang giligo-liguan. Akong ipatanaw sa inyo ha. Kay ang among balay na nakuha na ka ng duol na gyud kaayo sa among tugkaran ang tubig. Tapos makahadlok na kaayo. Grabe gabalod-balod ang kuan diri oh, ang tubig, no? Oh, ipatanaw na ko sa inyo, mao ni ang among balay. Duol na lang gyud siya diri sa among tugkaran, kay kana mao na among balay, mao na ang tugkaran, tapos ang tubig tuara. Ning katkat na diri sa kanal. Ning katkat na. Akong ipatanaw diri sa inyo ha, ang kining tubig gyud nga naa gyud diri sa suba. Katong akong ligo-liguan. Tuara, tupong na ang tubig, tupong na aning akong gitumban. Tupong na siya, tapos dili na nimo matanaw. Huy Ginoo, perti kahadlok. Di na nimo matanaw ang dam, kay ang dam didto wala, perti nang kuana. Diha ko dapit galigo-ligo, tapos ingon ana na ang sitwasyon sa kuan sa baha. Ingon ana na ang sitwasyon sa suba, dili kuan maabot na diri sa akong gitumban. Munang hadlok na kaayo siya. Mabalaka ko kay basin og magkakusog pa, wala pa jud ning kuan, kusog na kaayo. Tapos